Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, Alicja Bombas. Dzisiaj w programie Prosto z Ameryki będziemy zwiedzać międzynarodową wystawę kwiatów, która odbywa się w Filadelfii. Zobaczymy kwiaty i rośliny dosłownie z całego świata. Zapraszamy Państwa.
Proszę Państwa, po klimatach afrykańskich i klimatach amerykańskich jesteśmy w klimatach europejskich, jesteśmy w Holandii. Widzimy za nami szereg tulipanów, które zostały przywiezione z Holandii specjalnie na tą wystawę. Zrobiono wystawę w stylu holenderskim, czyli są też rowery, jest znak rowerowy, ścieżki rowerowe, jest bruk, na którym siedzimy, są domki w stylu holenderskim, no generalnie czujemy się, jakbyśmy tam byli. Jest pięknie, aż chwyta za serce. Proszę Państwa, Holandia okazała się być tak pięknym krajem, że postanowiliśmy trochę usiąść i posiedzieć dłużej, popatrzeć na tulipany, popatrzeć na jeziorko za nami, wyobrazić sobie, że jesteśmy i zaraz wsiadamy na rower i jedziemy dalej.